hombre, la oecha milalabano, okutan la yuham naksanquacha, tilu Dios, tilu ebri cristian, chetolak li atin dinashkene, ayuamos kakwili kacho, chepuktas ni patwan sol vileshwi, ashakut tilu eblatzolo. Charquabin kapatong patengada Keretal istimas toko malku Napyoko chipabancho aguita Kotrenata kataw lichosha Kunelik sa chosha chatikoka Red kataw lishpeili kagwadyo Dirishep la solom chatokenta Uchipnish likwankos kwenkiche Itkashen katonem kwalkawerti Amananza kumbat que escuchó Naklipat como San Domingo Que tukte siliatin rikine Cual chavilis kamene mi padre Nikera orikiamrin akwadio Zakayang sastianal anchalepcho Que escojol santigres de Jesús Chakwabin kapatong tuaten bata Que retalis ni mas toko banco Nakyoko chipabancho aguita Kotrenata kataw lichosha Kunelik sa chosha chatikoka Red kataw lishpeili kagwadyo Chirishet na solom chatokenta Uchitish likwankos kwenkiche Nikangel litzakal na ahmatu Rabigiluch nyebali ati Chihokan kwang kahwilish ramati Kochnimaru sa icholeti Utnao anakwan chokamanta Chikarali Jesus utlishna Chikatil kangelem di pasheto Sas igles kishkohob di kagwa Chakwabin kapatson tuaten bata Keretalish ni malto komalku Nakyoko chipabancho aguita Kotbenata kataw lichosha Kunelik sa chosha chatikoka Red kataw lishpeili kagwadyo Chirishen na tzolom chatokenta Uchitish likwankos kwenkiche Chetzolak li atin linashkene Yuam, takwil chole Chapuktas ki barkwan sol vileshwi Anas tiene Santo Domingo Mensajeros